n lu hkang ai daram re ai anhte paw sin dawng ai lam ni anhte kaw e mai nga ai. Ndai a akyu ara gaw yubak hpe shabyin ai re ai. Ngwi pyaw ai jahpawt manap rai u ga law, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a mungga hte e jawm n-gun atsam la na matu, mungga ga baw hpe e, yubak hpe shabyin ai paw sin dawng ai lam ngu nna me e ga baw jaw da nngai law. Mahta ai Chyum laika ni gaw, Ningpawt Ninghpang, daw kaba 4, daw kaji 9 hte e, Marku kabu gara shiga laika, daw kaba 3, daw kaji 5 na lapran na mungga ni rai nga ga ai law, shawng nnan mungga hpe shawng hti na re. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 4, daw kaji 9 hpe shawng hti na re. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 4, daw kaji 9, shi gaw ngai n chye nngai, ngai gaw ngai nau wa hpe hkan sin ai wa rai nga a ni, ngu nna htan wu ai. Bai, anhte Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 3, daw kaji 5 hpe e anhte hti na re. Shing rai, shanhte a myit ja ai majaw, shi myit yawn nna masin pawt let, shanhte hpe grup yin yu nhtawm, na a lata ladawn u, ngu nna dai wa hpe tsun wu ai. Ndai mungga lahkawng hta mahta na me e, anhte yubak hte seng ai lam hpe e, anhte kachyi mi myit yu ga. Anhte marai langai ngai, anhte magam bungli, anhte lama ma hpe galaw shaloi, marai langai ngai gaw anhte hpe e, nang galaw ai, shut ai, shut ai yaw, ngu nna me e, anhte hpe e, ndai hku re nna tsun jahpoi ai hte hpawn, anhte hpe e tsun wa ai rai yang, anhte gara hku nhtang chye ma ai kun? Rai shaloi gaw, law malawng chyawm e gaw, anhte gaw shinggyim myit hku rai yang gaw, kalang lata pawt ai lam rai nga ai, shi galaw gaw gade ram jaw ai, n kam hkam ai rai nga, tinang shut ai galaw taw tim pyi naw, n yin la ai, n kam hkam ai rai majaw gaw, shi galaw gaw gade ram jaw ai, jaw ai ngu nna me e, anhte n-gup kaw na n tsun tim pyi, myit kaw na e, anhte gaw la chye myit ai le i, chye myit na me e, ahkaw ahkang lu ai rai yang gaw, shi shut ai shaloi, shing rai, shi galaw ai shaloi ngai naw jahpoi ga, ngu nna me e, anhte gaw bai matai htang mayu ai hpan ni anhte rai nga ga ai. Rai shaloi gaw, ndai zawn e madi madun ai hpe e anhte gaw n ra ai. Madi madun ai hpe e anhte gaw, shi gaw hpa baw ma, shi gaw ngai hpe shangai da wa re i, ngu nna me e anhte gaw la chye tsun tsun re i. Rai shaloi gaw, ndai zawn re ahkying aten hta anhte masin pawt ai lam gaw shawng pru wa ai rai nga. Rai shaloi gaw, ndai lam gaw masha jet ai a marang e rai nga, masha jet ai majaw rai nga, masha jet ai hte maren, tinang hkum tinang hpe e atsawm n chye ai ni bai na me e, hpaji n rawng ai ngu ga la i, hpaji n rawng ai ni gaw law malawng dai zawn re mai byin ai. Rai yang gaw, n mai pawt sai i, shinggyim masha she re maw, n mai pawt sai i, ngu ai ga san ma bai pru wa la i, dai hpe chyawm ai gaw ya hkying bai tsun na re ai. Rai shaloi gaw, ndai mara n kap ai ngu ai gaw, kadai mung gaw n nga nga ga ai. Magam bungli ni hpe e galaw shaloi gaw, masha ni e tinang hpe ading tawk, ndai Myen hku tsun ga nga yang, အပြုသဘော n re sha e, အပျစ်သဘော ngu hpan le i, ndai hku tsun wa shaloi, anhte grai n kam hkam ai. Rai shaloi gaw, lang lata anhte a masin ni un re na me e, masin shalut re na me e, grai pawt ai lam ni anhte gaw e byin wa shaloi gaw, dai a ndai hpang gaw e hpa baw byin wa i nga yang gaw, yubak hpe e matup manoi anhte gaw mai galaw wa ai hpan ni re, mai byin wa ai. Rai shaloi gaw, ndai mabyin gaw e, Ningpawt Ninghpang 4, daw kaba 4 gaw e, anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai Yehowa Karai Kasang gaw Kain hte Abela hpe e, shan nau lahkawng hpe e, shi gaw, shan nau lahkawng kaw na ndai Kain hpe shi san ai rai nga. Hpa baw san ai i nga yang gaw, na a nnau wa gara kaw rai ta, ngu na me e san ai. San ai shaloi gaw, Kain gaw hpa baw tsun galaw i nga, de shawng gaw anhte yawng chye sai hte maren, ndai hkungga nawng ai lam hta e, ndai Kain gaw ndai yi hkauna hpe galaw ai, bai na she nsi naisi hpe e shi madu hpang de e, Yehowa Karai Kasang kaw e la sa nna me e hkungga nawng ai lam hpe galaw ai. Abela chyawm me gaw sagu re ai rai majaw gaw, shi a sagu hpung ni hkra na, sagu hpe e la sa nna me e hkungga nawng ai lam hpe galaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai Abela na hkungga hpe sha sawn ya nna me e, Kain na hkungga hpe e n sawn ya ai. N sawn ya a majaw e, Kain gaw hpa baw byin ai i nga yang gaw, pawt dai ga rai nga. Pawt dai a marang e, shi gaw shi a pawt dai gaw, dai gaw she masin n si ai. Dai a majaw, shi a kanau rai nga ai Abela hpe e shi gaw sat kau ai. Rai majaw gaw, ndai mabyin gaw hpa baw i nga yang gaw, shi galaw ai magam bungli hpe e dinglun yu na hta malai, Yehowa Karai Karai Kasang nye a hkungga hpe hpa majaw n ra ai, ngu ai hpe dinglun yu na hta malai, ndai Abela a majaw, ngai gaw, Yehowa, nye a hkungga hpe Yehowa Karai Kasang n hkap la ai, ngu nna hpe mahtang, nhtang hku rai nna me e shi myit sawn nna me e shi a pawt dai lam gaw masin n si nna me e, ndai hku rai nna me e kanau majing hpe e sat kau ai mabyin hpe e, anhte yawng chye sai. Rai shaloi gaw, dai hpang de e Yehowa Karai Kasang gaw bai sa wa nna me e, Kain hpe san ai shaloi, na nnau gara gaw rai ta, ngu tsun ai shaloi, Yehowa Karai Kasang hpe Kain gaw bai nhtang tsun ai ga rai nga, dai gaw hpa baw i nga yang gaw, ngai gaw nye nnau wa hpe ngai hkan sin ai wa n re ai, ngu nna shi gaw ndai hku rai nna tsun ai. Dai shaloi gaw Yehowa Karai Kasang gaw mau ai rai nga, shi gaw ndai mabyin masa ni hpe shi chye ai rai timung, lang lata hpa majaw ndai Kain daram ting pawt ai i ngu hpe e shi gaw tsun na me e bai, hpa baw bai tsun ai i nga, Yehowa gaw Kain hpe, nang hpa rai pawt nga n ta? Hpa rai myi man sum nga myit lit ta? Ngu na me e, daw kaji 6 kaw e bai san da ai lam hpe e tsun taw nga. Tsun yu gaw, hkungga nawng ai lam hta e, Karai Kasang gaw ngai hkungga hpe, na a hkungga hpe ngai n hkap la hte wa, na nnau hpe e, nang ndai zawn rai nna me e, ndai si hkrung si htam byin hkra nang, yubak hpe e nang galaw da ai gaw, nang she rai nna me e, pawt dai, pawt dai mung shi sha bai rai taw, Kain sha bai rai taw. Rai shaloi gaw, pawt dai lam ngu ai hpe e anhte dinglun dat ai shaloi gaw, pawt dai lam lahkawng nga ai. Langai gaw hpa baw i nga yang gaw, n lu hkrang na daram re ai, anhte pawt sindawng ai lam, ndai gaw e nga ai. Dai gaw yubak hpe shabyin ai re ai. Nambat langai, kalang bai tsun na re, n lu hkrang ai daram re ai, anhte pawt sindawng ai lam ni, anhte gaw e mai nga ai. Ndai a akyu ara gaw yubak hpe shabyin ai re ai. Dai a majaw e, Yehowa gaw Kain hpe san ai shaloi, Yehowa a ga san hpe shi gaw bai nhtang tsun dai shaloi nga yang gaw, adaw ai n zawn ai, i ya na hku tsun ga nga yang gaw, ngai gaw ngai nau wa hpe e hkan sin ai wa re ni, ngu na me e, shi gaw ga san hpe n htai ai sha e, Yehowa Karai Kasang hpe mahtang she shi gaw, ngai shi hpe hkan sin ai wa n re ngu nna me e, Karai Kasang hpe pyi n hkrit n tsang rai nna me e, bai nhtang ndai adaw ai hte hpawn rai nna me e, shi a ndai mara hpe e n yin la ai hta sha n-ga, shi hpe e ndai Karai Kasang hpe mahtang she bai nhtang pawt dai n san, ndai shi a ga si ni hpe lang rai nna me e, yubak hpe e shi matut manoi galaw ai hpe e anhte mu mada shaloi gaw, Yehowa Karai Kasang, na hpa majaw pawt a n ta? Na a myi man hpa majaw sum wa n ta? Ngu nna me e san ai lam hpe e anhte gaw mu mada ai. Re majaw gaw, anhte pawt ai ngu ai kata gaw e, ndai anhte a pawt ai lam gaw, anhte a matut manoi hku na, anhte hpe yubak hpe shabyin ai hku na, pawt ai hku na, anhte n mai ai, ngu ai hpe e, n jaw n teng ai, n teng ai hpe e, anhte hpe e, anhte ka-up mayu na me e, anhte gaw pawt dai lam hpe mahtang she grau nna me e, n madung dat mat ai shaloi nga yang gaw, anhte yubak hpe e galaw ai ni anhte rai wa na re ai. Re shaloi gaw, bai na pawt dai lam gaw hpa baw hpe pyi shabyin ai i nga yang gaw, anhte a shinglet hpe n lu hkang ai, da rai nga, Kain hpe yu yang gaw, shi shinglet hpe n lu hkang ai. Hpa majaw gaw, Yehowa Karai Kasang hpe pyi naw shi gaw, ngai gaw nye nau wa hpe ngai hkan sin ai wa re ni, ngu na me bai san dat ai. English hku chyawm ai gaw, grau san ai hku na mu ai le i. Dai gaw hpa baw i nga yang gaw, brother keeper, am I his brother keeper nga ai le i. Brother keeper ngu ai gaw hpa baw i nga, ngai gaw nye nau wa hpe ngai hkan sin ai wa re i nga. Rai shaloi gaw, na nnau hpe nang n sin yang gaw, kadai sin na rai nga, ndai hku rai nga, Yehowa Karai Kasang gaw, nang hte e ndai, na a kanau majing hpe pyi nang, gara kaw re ngu hpe pyi nang n chye ai rai yang chyawm me gaw, nang gaw masha ni na matu daw jau ai, masha ni na matu galaw ai ngu ai gaw, n mai byin ai, ngu ai maga de e rai wa shaloi gaw, ndai gaw yubak hpe e matut manoi, pawt dai a nhkan e matut manoi byin wa ai, shi a ndai akyu ara ni rai nga, akyu ara ngu hta e, n kaja ai akyu ara le i, ndai zawn re na me e anhte mu mada lu ai. Lahkawng ngu na hta e gaw, mara hpe e n shabyin ai hku nna me e, anhte hpe e tsun ai lam ni hpe e anhte gaw bai nhtang tsun ai, bai pawt dai rai tim pyi le i, bai nhtang ai lam rai ra ai, ngu hpe e lahkawng ngu na hta e anhte mu mada lu ai. Dai hpe chyawm ai gaw, Marku daw kaba 3 daw kaji 5 kaw e anhte yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a, ndai shi a, ndai shi hpe e, ndai laban nhtoi, ndai grau na me e, laban nhtoi hta e, ndai masha hpe e, ndai, lagaw lata katsing si ai wa hpe e shamai a marang e, mara tam ai hku na me e, ndai tara sara ni gaw shi hpe e tsun jahpoi ai rai nga ai. Rai shaloi dai shaloi mung Madu Yesu grai pawt ai rai nga ai. Rai shaloi gaw, ndai hpe kalang bai hti na, shing rai shanhte a myit ja ai majaw, shi myit yawn nna masin pawt let, shanhte hpe grup yin yu nhtawm, na a lata ladaw nu, ngu nna dai wa hpe tsun wu ai. Rai shaloi gaw, ndai kaw e Madu Yesu pawt ai lam hpe e anhte mu mada lu ai. Rai shaloi gaw, Madu Yesu mung pawt ai she rai nga hka. Rai shaloi gaw, Madu Yesu pawt ai a ndai shi a pawt ngut ai hpang na hpa baw galaw ai ngu hpe e gaw anhte grau na madung da mayu ai. Rai shaloi gaw, pawt ai gaw, ndai kadai mung chye pawt ai re ai. Rai timung, pawt ai a hpang na mabyin hpe, mabyin chyawm ai gaw shai mat ai re ai. Mai kaja ai hpe e n shabyin ai hku na pawt ai rai yang, mara hpe e n shabyin ai hku na pawt ai re kun, shing n rai, mara hpe shabyin ai hku na pawt ai re kun, ngu nna anhte myit na lam nga ai. Rai shaloi gaw, ndai kaw e hpa baw hpe tsun ai i nga yang gaw, lata katsing si ai masha langai mi nga ai. Dai hpe e laban nhtoi hta e Yesu gaw shamai na matu, shi gaw hkyen ai shaloi, shi hpe e ndai ka-ang kaw e raw tsap nna me e, ndai laban nhtoi kaw e, ndai zawn e magam bungli hpe mai galaw a ni, ngu nna me e, shi hpe e mara shagun let hte e, ndai hku tsun wa shaloi gaw, Yehowa Karai Kasang gaw hpa majaw n mai galaw na, laban nhtoi rai timung, ndai mai kaja amu bungli hpe rai yang gaw, kaja ai amu bungli galaw na matu asak hpe hkye la na matu shing n rai, sat kau na gara mahtang mai galaw a ta, ngu nna me e, shi hpe e lang ndai mara shagun ai ni hpe e, shi gaw ndai zawn e ga san hte e bai, ngai hkye la na magam bungli hte, ndai sat kau na magam bungli, ndai lahkawng kaw na laban nhtoi mi rai taw tim pyi naw, ngai gara hpe ngai lata ra na, ngu nna me e, hpaji hte shi bai nhtang dat ai lam hpe e, ndai kaw e mu mada lu ai. Matut dai gaw shi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw tsawmra pawt ai ngu ai ga rai nga ai. Rai timung, shi a pawt ai lam gaw, matut manoi shi gaw, ngai pawt na n galaw mat sa na, ndai shamai shatsai ai lam hpe ngai n galaw mat sa na, ngu n re ai. Kalang lata nan shi gaw, na a lata ladaw nu, ngu nna, lagaw lata katsing si ai wa hpe e lata ladawn shangun ai. Ladawn shangun ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe e shamai shatsai ai magam bungli hpe e, kadai mi shi hpe jahpoi taw mu ga, kadai mi shi hpe laban nhtoi hta ndai hku galaw ai, ning hku galaw ngu nna tsun taw ai rai taw u ga, shi dai hpe e pawt ai myit hpe e n machyu ai sha e, ndai shi galaw ra ai magam bungli hpe e, mai kaja amu bungli hpe e shi galaw mat ai shaloi gaw, shi a pawt ai lam gaw, ndai mara n shabyin ai, pawt sindawng ai lam rai mat ai. Re ai majaw gaw, ndai zawn re anhte, ndai mabyin lahkawng hta e anhte mahta na, anhte yu ga nga yang gaw, anhte yubak hpe e anhte gaw shabyin ai pawt sindawng ai lam, bai naw she mai kaja ai hpe e shabyin ai pawt sindawng ai lam lahkawng gara mahtang hpe anhte ni lata na, masha she re gaw, she mai, she chye pawt le re ai. Rai timung, anhte pawt ai a hpang kaw e mara hpe shabyin ai pawt sindawng ai lam hte e, mara mai kaja ai hpe e shabyin ai pawt sindawng ai lam hpe e lata la na gaw, anhte kaw she re ai, ngu ai hpe e, ndai Kain a ndai mabyin hte e, Madu Yesu Hkristu a shamai shatsai ai magam bungli hte lahkawng hte shingdaw nna me e, n jaw n teng ai hku na me e, anhte masak hkrum timung, anhte gaw kalang lata, anhte a pawt ai myit hpe e maju n jung ai sha, maju n jung ai sha e, anhte a galaw ra ai magam bungli hta e sha, ngam ngam re nna me e, mai kaja magam bungli hta e, hpaji rawng ai hku na me e, matut manoi galaw wa shaloi gaw, anhte pawt ai rai taw tim pyi naw, mai kaja magam bungli hpe e, matut galaw let hte e, yubak hpe n shabyin ai ni tai na, ngu nna me e, mungga ndai hte e, yawng hpe e n-gun jaw ai lam rai sai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit ga law.